por fin solos en el tálamo de los gozos. Sergio y Rigoberto ya son matrimonio, muchos años ya sumergidos en ese pozo, inculpados por infinitos demonios. Rigoberto es aura pura, Sisella de noches, ave mensajera de dioses de otros edenes, vientos nuevos que exhalan sin reproches, amor de dulces y apasionadas emociones. Ya están los novios en el receptáculo. El novio besa a su novio apasionadamente. ¡Oh!, dice impresionado al ver aquel culo. Las ansias le dominan desesperadamente. Rigoberto luce bragas de encaje y blondas. Sergio, calzoncillos de hilo de sedas finas. El novio, novia, se pone en postura oronda para recibir el amor del que tanto le estima. ¡Ah!, grita Rigoberto en el ayuntamiento. No es para menos. Sergio lo tiene muy duro. Hasta el fondo se lo coloca sin miramientos, escalando sin piedad las paredes de ese muro. Rigoberto empalado derrama lágrimas de oro. Sergio fustiga y atraviesa aquel gran tafanario con herramientas más correctas de un modo. A Rigoberto le retiembla hasta el escapulario. Sergio embiste con la fuerza de un toro. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Qué encanto más infinito! Gritan los novios como venerando ese tesoro, deslumbrados ante los placeres de aquel rito. Rigoberto se encrespa y se le derrama el meato. Voltear de campanas en campanario de torre, badajo de bronce que repica en gran arrebato. Roberto no aguanta más. La paloma se corre. Ya quedan los novios extasiados, sumisos ante ese amor y dolor incomprendidos. Dulcemente se distinguen de ambos encantados los ojos de los que la exaltación les ha redimido.